Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Romel at taga Baguio City. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Dofredo Cortel Peralta ken Campilla family, ti Barangay Taleb, Nagbukal, Ilocos Sur, from Sunny Dofredo Cortel. Reynaldo Jose ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan, from Josephine Jose. Tejano family ti Bukig, Apari, Cagayan, especially ni Tatang Jessica and Inang Roslyn from Jen Tejano ti Taiwan. Oliver, Ivy, Mariel, Rochelle ken J.R. Gutierrez from Ivy Gutierrez. Inang Rosario Bersaval, Clarita ken Nelson Pahe, Shine ken Ian Reyes, Clarinel ken Makmak Pahe, Kabansag, Osalia family ti Samonte, Quezon, Isabela, from Benny Rose Paul Laya ti Barcelona, Spain. Shout out kada Dayan K. Rolyoda, Wilma Baroga, Judy Chavez, Jasmine Rivera, Rebecca Dulay, Joan Laseste ken Mr. Arthur. Bolosan ken Leda family ti Balawan, La Union, from William Bolosan. Inang Edith Boncag, advance happy birthday ken ka from Evelyn Malsi Bautista ti Roma, Italy. Abungan ken Infante family ti Vista Alegre, Bayumbong, Nueva Vizcaya, from Christine Abungan ti Hong Kong. Amin nga agtrab-trabaho dita simbaan ti sinait ng runa ni Mariano Ilmeng Jr. ken dagiti naganak ko dita Dada Norte Sinait, from Irene Makugay. Pamilyak dita Barangay Baraka,
Banggar La Union kan di tapasaleng Pagudpud Ilocos Norte ti Ortega kan Pansian family from Lucy Rivera Porcio. Pox de la Cruz ang Juan Cabanela ti Lubing San Juan La Union from Eson Jerome. Makablaawan pa ti Nisperos family ti Banggar La Union, Cristobal family ti Madrid Spain, Afalia family ti Milan Italy, Kansagon family ti Green Park Village Pasig from Beng Sagon. Ate Nicole kan Feby di Tabalasiw Taaw, The Hazel Carol Bonso Vix, Master Rexor kan amin ataga Kilayon from Broken Angel. Mamang Merly kan Papang Boy Paras, Jeya Camille ti Kayasan Kamiling Tarlac from Raquel Paras ti Hong Kong. Family J. Tens Bake Shop ti Alakapan from Janelle Takal. Asuncion family ti Margaay Narbacan Ilocos Sur. De la Yola family ti San Jose Nueva Ecija from Loreto Asuncion ti Margaay Narbacan Ilocos Sur. Reyes kan San Jose family kan Lumpia Rapper Boys ti Vigan City from Topher ti Pilar Abra. Makablaawan pa ti Tropang Pandesal, Isuda Jojo Latang Valiente Brian Galgalan from Owel Valiente ti Reina Mercedes. Mangawang kan Quinones Clan ti La Union, Pangasinan, Benguet, Ilocos, Kalinga, Isabela, Aurora, Nueva Ecija, Palawan, Tarlac Provinces from Francis Mangawang Quinones. Bingaro, Susan, Joy, Kastamat Dazeni, Rose, Teresa Salem, Lady Bird from Juliet Sugitan, ti Kuwait. Happy birthday Chiki Bagangaw Dagdagen from Bani G. Guita, ti Hong Kong. Ramil J. Marinduque and family, Padilla kan Alindayo family ti Bagong Sikat Purok 7, Uncle Cinti ti Paracelis kan Antik iti Hong Kong from R.D. Padilla. Alamo Maliaga Bueno kan Banyel family from Cuse Maliaga Alamo ti Kaagaman Apari West, Apari Cagayan Valley. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Romel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Kastamatan dagiti padak ana ayat amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklangan manang itinagan a Romel taga Bagyo ak manang. Pamilyado kan addaan dua nga anak. Agpada kami kani Sonya nga asawak amang opisina, ket ti katugangak a babae ti mabatbati a mga asikaso kadagiti anak mi. Mayat ti trabaho mi manang, iso amakunak a medyo nasaliwanwan met ti adda pa nagbiag mi. Sapay kuma ta mapili met a maidrama ti pakasaritaak, taamok a makaibati dayto iti adal kadagiti dumdumngeg. Rugyak man nga ron ti agsalaysay. Naimbag ta nadagas mo dagiti ubing iti pagadalan, Romel. Wen nanang, adapay nga minison nga di opisina da, taada ka no pa'y meeting da. Inaktulatan sukunan inton madamdama. Ay, kasta ka de. Umunan to nga rodan apakanak dagiti ubing. Makikidan ka inton nanang. Tauray maudi kami inton kinison niya. Tamangan no mabayagan pa iti meeting da. Alang arod anak ko, tapno adda kagidan dagiti ubing amangan. Wen nanang, alang arod ta ginanakpay. Pangururayak iti awag ni Sonya numapan kon sukunen. Kumusta ti meeting yo? Okay, Matt. Si Mangpat ngamin dyan may sa Big Boss ang naggapo ijay Dubai. Dubai? One,
Di mo't nagipatakdar da iti branch ti kumpanya mo ijay. Successful ka no. Nagsayatan nga Talagang ag-expand ti kompanyayo Wan nga rod, kat dumtang to kano ti aldaw, nga amangan no agala da kano ti mapan ijay nga aggapo dito ayan mi. Uy, naggasatan nga iti may destino ijay. Mayat ka no ijay Dubai kat. Kan adon ti Pilipino ijay. Day tanga rod ti bagbagada. Swerte at talaga ti mapili. Ngam, depende kano day ta iti performance iti trabaho. Kasta talaga Kitaan daan na imbag no asino dagiti rumba nga may panijay. Sut-sut tilendak nga ro dagiti ka opisinaak. Amangan kanuno may sa ka mapili. Hanggang kasanon nga naagpay sa amay sa ka mapili. Mapan ka di? Ay nalakay, narigat ti mang namnama. Iso ajak la pampanunutan dayta. Iso apunasam dayta iti panunot mo. Ta imposible mapasamak dayta. Adu ti ka opisinaak mas qualified pay ngem siya. Nanang, mapan kami agatang itaka dagiti kasapulan diti balay. Anya dagiti awan? Ay na, ado anak ko. Nangruda ti abasto dagiti ubeng. Sana bale dagiti para kadakwada. Ta isurot min tulangan ida no grocery kami. Dagiti kasapulan nyo ananang, nangruna dagiti para iti kusina. Nalangarod ta ilistak tulangan dagiti awan. Makabo kayon to, no anya dagiti maluto amasida iti makadomingaw. Da kayon ton ti agpanunot. Sige nanang. Aywan gayam, umay di aglabakan agplansya inton bigat. Kitaan yon ton dagiti mainayon iti badbado tayo, tapno mamin pinsan ang mailaba. Sige anak ko, sakton ti makaamaw. Total adaak matlaang ditoy. Sige nga ron tayo nakagdigusan nanang. Agilista kayon. Huston to norumwar kami ka ni Romel. Sonya, bakit? Itay pa akas lang nakaunog di pampanunutan. Ada ka di parikot iti opisina yo? Awan matkit di. Pampanunutak lang di imbaga itay ti boss mi. Nag-emergency meeting kami ngamin itay bigat. May papanitan niya. Kan, apay nga iso ti pampanunutan. Kwa ngamin. May saak ka nung in-recommenda ti boss mi amay patulod iti Dubai. Ha? Kat kayat na amaamuan ti desisyon ko iti kabiitan a panawan. Anya? Sikat ti may saan napili amapan iti Dubai? Wan nga rod. Pampanunutak a napindas dahito nga oportunidad. Ngam, jakmat makapagdesisyon. Taamwag pa'y anya ti makunam. Kasanon na jak umanugot. No di ka palubusan. Kwa? Apay Sonya, kayat mo ti mapan? Kuma, no umanugot ka. Sayang amin dahito nga oportunidad. Sapay, mayat ti injaya da posisyon ko ijay. No ita, jak pa'y makapagdesisyon. Masapula pagsaritaan ta na imbag ti may papaniti da ita abanag. Ngamin, saan lang nga siya ti masiknan? No di kat kang runaan dagiti anak ta. Sige, kidawa kiti management, nga ikanda kiti naan-anay apanawan nga agpanunot. Sakbay amaamuan dati desisyon ko.
Sunak iti damo apaset ti surat ko manang Emmy. Mayat ti biyag mi, tagpada kami kani bakit ko nga agtrab-trabaho. Okay matan ti matmatgadan mi para iti pamilya mi. Ngamdimteng ti may nga oportunidad para iti asawak, anarigat a pagkadkadan. Ngam ti desisyon ko ti ururayan na, sakbay nga awatan na ti jaya dakan kwa na, amapan iti sabali a pagilyan. Mayat matket di dayjay manang, ngam pampanunutak laeng dagiti anak mi. Saan da na irwam nga awan ti inada iti dannada. Sigurado ang maikawad ang tulakit di, no muna, tatilaang katugangak ti kadwada ang mabatbati iti balay. Iso na laeng tamanipod idi na ibaga ti asawak ti maipapan iti jaya daken kuana, ket sa anak pay ang nagdesisyon, saanan ang maununi ti asawak. Iso nga ingkadeng ko apag saritaan mi iti nalapat, ti maipapan iti dayta abanag. Sonya, madlaw ko kat kanayon ni awan gaganay gayam na adaka diti balay. Ken saan ka matagtagari? Ha? Ay, saan mata? Di ka naglibak. Katamuklatan na kapayakas ta ti jar mo. Talaga kada kayat mo ti mapanagtrabaho ijay Dubai? Asino kumangay ti madi? Ngam no saan ka nga umanugot? Okay laang. Amom Sonya, maragsakan ak matamay saka kadagiti napili. Kayat ko dayta, apay kat dinasaan. Tilang pampanunutag kadagiti ubing. May kawad alakit di, no ninanang mo lang tikadkadwada dito'y balay, nang runat ang damot trabaho. Saan da maikawa no adda ka dito'y balay, Romel? Kasanungarot ang mapasamak dayta kat adamot trabaho. Apay no, agresign kan iti trabahom. Tap nga si katikadwa dagiti anak ta diti balay. Anya? Diya ko nagtrabaho? Sikat nagtrabaho para iti pamilya tayo? Uwan, apay kat tinasaan. Dakkal ti masweldok ijay. Oray pagkadwaam ti sweldo ta adwa ita, dakdakkel nga amang ti masweldok ijay. Kabailak nga ipaay ti pagkasapulan nyo ditoy. Sigurado ka? Kaya't mo asyak taagtagibalay, tas sikat agtrabaho? Kumaan o umanugot ka, total, adamot ni nanang akad kadwayo. Saan nga mi nakabailan ni nanang dagiti anak ta, no isulaang ti mga sikaso kadakwada? Anya langan nga iti makuna dagiti tattao, no sikat umadayo, katsak taagtali na dito'y balay. Apay nga min at ibagada ti pampanunutam, awan bibiyang da basta agkinkin na awatan ta. Sonya, panunutam ka di Romel, para iti masakbayan dagiti anak ta ti panunutan ta. Basit laang da ito'y asakripisyo. Ala nga rot, umanugot ako na iso ti kayat mo. Katsapay ko ma, ta saan ta nagbidot iti daytoy a desisyon ta. Lukas ta, patuluyam ti ipapan mo iti sabali a pagilian, anak ko. Wan nanang, sayang ti oportunidad. Manmanon adumtang ti kastoy agundaway. Manugot nga roda ni Romel. Wan nanang, agresign mo tan iti trabaho na. Tapno adakad kadwayo dito'y balay kadagiti ubing. Anya, ay, naimbag man tay manugot. Kabalak mo't nga si kaswan dagiti apukok. Nanang, bakit kayon? Saan ang mabalin nga doonay ti responsibilidad yo? Bayan nyo at tulungan na kayo ni Romel.
Basta napagtungtungan nyo lakit di anasaya at di maipapan iti daita. Narigat no agbabawi kayon to iti udi na. Napagsaritaan min daytoy nanang, planchadon ti amin. Agresign ni Romel iti trabaho na, apaman ang makapanakon ijay Dubai. Mapankan ija abroad, mami? Panawan na kami dito mami. Mapanak ag trabaho ijay. San abalet adamat ni daddy yu kan ni lola yu dito'y akad kadwayo. Wanmat ngamin anak ko. Adda kami kan ni lola yu. Da kami ti mga sikaso kada kayong agkapsat. Ngam, kasanon numapan kag trabaho, daddy? Di ni lola lang ti sangputan mi dito'y nagapo kami dya school? Saan, Jade? Adda ni daddy yu dito'y. Saan ang nagtrabaho ni daddy yu? Tapno addan kadwayo dito'y balay. Ha? Agpaiso, daddy? Wan anak. Isong agsingsingpot kayo kabayatan ti kaawan ko. Di yu suksukiran da daddy kan lola yu. Wan, mami? Ni daddy ti mangsukon kada kami jay school, mami? Wan, anak. Basta kanayon kanto nga umawag, mami, ah? Wan, kanayon akto nga umawag. Promise ko dayta. Umawawag ni Sonia. Hello, Sonia. Hello, kumusta kayo? Nasaya atmat. Ada iti pagadalan dagitan nakta. Anya nga jar aramidan nyo ita? Kalkalpas mila nga insimpakan ni nanang dagiti grinoserik. Kastamot ang dagiti pinalingkik nga abastumi dito'y balay. Ginatang mamatla ang dagiti imbaga dagiti ubing akayat da? Siyempre mat Agpaabak na mat aya. Basta amuda nga addan kwarta nga impatulod mo, agilistada matan kadagiti kayat da nga ipagatang. Nang runa dagiti balon day di pagadalan. Nasayat nga rod no kasta. Di mo liplipatan dagiti kasapulan abayadan di tabalay. Wen, Sonia, nakalista amin ng ababayadan. Ipasyar mo tumot adagiti ubing, kastamot ni nanang. Ay na, di mo pa ilang bagbaga, kinidawon dagiti anak mo dayta. Isong inton malpas kami ang makimisa inton Domingo. Agdiretso kami inton ijemol. Ije ka no kami tiketa pagpasyaran kan panganan. Kasta aya, maalang rod, umawag ak tumanan. Ibagam to kadagiti ubing nga umawag ak tumanan. Makamuka ditan alakay. Agannad kayo akanayon. Kastamot kan ka, Sonia. Agannad ka akanayon dita. Manipod nagtrabaho ijay Dubai ni Sonia nga asawa, siya kun tinagtagibalay man ang Emmy. Taisukat nga rod ti kayat na, tapno maasikaso ang naimbag dagiti anak mi.
Pagyamanak mo't unay, taada ni katugangak a babae akadwak. Iti banag ko, talagaan na ikawa akmanang. Ta sa anak mo't ana iruwam nga awan trabaho na, kan addalaeng iti balay. Aklunak manang, nagrigat, tasyak amin ti ag-budget iti ipatpatulod kada kami ti asawa. Kabayatan a dumakdakkel dagiti anak mi, dumakdakkel mo ti gastos, nang runa pa'y tananginakat nga ruden ti amin a magatang. Ngamdimteng ti kanito at talaga asaanan nga umanay ti ipatpatulod na nga allowance mi. Awan mo't nga rod ti pangalaak, tanag-resign akmatan iti trabahok, iso anam na maaklatan ti ipatpatulod ti asawak. Ngamjak ni namnama tinagbalin a reaksyon na, iti na minsan a panagsarita mi manang. Hello, Sonia. Pasensya ka na inawagan ka. Okay laan. Apay, ada ka di importante nga ibagam? Adda nga rod. Adda nga min masapol abayadan di pagadalan dagiti ubing. Kan sana na kumpleto ang nagatang ti amin nakasapulan iti balay. Anya? Saan nga imanay di impatulod ko akwartayo? Di, aapay nga Romel. Nangina nga min amin na magatang dito bakit? Inyan anay ko lang dagiti budget iti kalabas. Ngam ita, talaga asaanan niya umdas. Awan mo't pangalak at awan mo't trabaho. Sigod mo't nga umanay saan aya? Kasano nga min ayater aramidam apa nag-budget? Amang ano tila kumpormi mo't agat-gatangan nyo dita. Panunutan nyo asaan ko apidpidutan ti kwarta nga ipatpatulod ko kada kayo. Pagrigrigatak mo't laan. Pasensya kan Sonia. Sa anak mo't adumawat no da pagremedyoak. Ngam talaga nga min niya awan na pulos. Sige, ibagam naman o di kasapulam. Ngam inton sumarunong nga ipatulod ko ti allowance yo. Ilistam tuman no anya dagiti naggastusam tapno ammo. Anya? Kaya't masawan, ilistak ultimo magata nga para dito'y balay? Katwan tapno ammok no umanay ti ititad ko wano saan. Apay, agduwa-duwa ka no pangipipanak iti kwarta? Anya ka matan Sonia? Apay mo ta nakastangay. Aramidak ta amin na kayat mo. Itap pagduwa-duwa anak may panggap iti kwarta? May mayatan ti kasjay, tapno amuta nga agpadpada no papapanan ti ipatpatulod ko akwarta ken ka. Para mat amin dito'y balay kan para kadagito ubing. Jak to pa'y mga alay tos usarag para iti bagik. Jak bus-bus-buson ti kwarta nga ipatpatulod mo itawan kas eskan na abanag Sonia. Nagadumot nga ibagbagam Romel. Nagsimple laang mo ti bagbagakan ka. Ilistam laang dagiti gatangem kunak. Sige naday tati kayat mo. Manipo dita. Ultimo asin agatangag ilistak. Di kagdanag. Sana masaysayang ti kwarta nga ipatpatulod mo kada kami. Apay Romel, anya ti mapaspasabak kada kayo nga agasawa. Dengdenggak mo takas lagsubsubang kayo itay iti telepono. Pagduwa-duwaan na kami ni Sonia nanang. Apay kano asaan nga umanay ti ipawpawit na akwarta kada tayo. Nay, itaman payakas ta. Apay, di na mo anang inaamin na magatgatang. Mainayon pa'y dagiti kasapulan dagiti umbeng iji pagadalan. Day tangar ti pagsakitan tinakam ko nanang. Kasla kuskusitak mutan iti panangipagarup na. Makit-kita mo't no sa dino ti pangigasgastusak iti ipatpatulod na nanang. Ay katuan mat. Naa, nagloko mutan ni Sonia. Masyanak pa ikit din iti bagik. Gapot awan trabaho,
kastoy matan ti trato na kanyak. Jak laing pagaro pa kastoy gayam ti pagbanagan ti panang palubos ko kankwa ng agabrod. Siya kundi dumawdawat iti dispensa, anak ko. May babao na yun ti kinataok. Gapo iti kastoy nga aramida ni Sonia nanang. Pasensya kayon. Ngam no saan niya agbaliw ni Sonia. Ang mga mapilitan ng agaramid itaadang asigurado at di na magustuhan. Barok, agparbang ka kuma. Siyak ti makaambo iti amin nga aramidan kan sakripisyo para iti pamilyam. Diyak lakit di itulok ang madadaal ti estado yung agasawa. Gapulaang iti kasta mapaspasama kita. Isa pa nga asim Barok, agparbang ka kuma. Di ka pa iluyos iti sakit tinakam mo. Gapo iti saan anaing kalintagan nga aramidan itanison niya nga asawam. Daddy, apay analiday ka? Saan mata, anak? Di ka naglibak, Daddy. Saan lasyak ti makadkadlaw iti kastadyar mo? Oray ti kapsat ko, madmadlaw na mat. Sana ka naliday ko, nakmat. Sigurado ka, Daddy? Wan, anak ko. Adala pampanunotag. Ni Mami? Wan. Pampanunotag ngamin noon yan ti kasasaad na itay jabalasiw taaw. Siyempre, adayo tayo kankwana. Sigurado akailiw na tayo mat. Nang runa da kayo iti kapsat mo. Oray da kami mat. Kailiw mi ni Mami, Daddy. Kanayan nga i-premi anasayat ko mati kasasaad na ijabrod. Nasayati kas tangar aramidan nyo iti kapsat mo, anak ko. Ang mga naada-assignment mo, ingkaramidanan, anak. Adda talaga, Daddy. Ngam na bilang marigatanak, agpatulungakan ka, ha? Katuan, Ibagam lang, anak ko. Si Dada, anak, amang tulungkan ka. Umawawagan ni Sonia. Hello? Hello, Romel. Nakita ko impatulod mo alistaan. Tinakaigastusan ti kwarta nga impatulod ko. O anya, kontento kan? Ibagam, ang mga nadakurang. Husto laang daytoy. Saan ay ang may mayat ti kastoy? Tapno amuta nga agpadpada ti papapanan ti kwarta nga ipatpatulod ko. Insulto para kanyak ti kastangar aramidam, Sonia. Awan pa nagtalik mo kanyak. Apay, ti panagkunam taktakawak ti kwartam? Saan mat na iti kasta? Ngam nasaysaya atan ti kastoy. Apay mo ta kasta ti panagsasaom. Gaputa sana ka komportable tar aramidam. Sikatakin nakam ngagrisay nak iti trabaho iti. Itatawan ti may tulong ko, may papan iti pinansyal abanag, kastan ti tratom kanyak. Ipalagip ko lang kan ka. Sika lang takin pagayatan iti panagabrod mo. Siyak, kontento ako niti panagbiag tayo diti Pilipinas, tasaan tayo mat amakamkamtod. Anya nga ti kayat mo asawan? Anya ti kayat mo amapasama? Kayat ko tagtrabaho manen. Tapno jakon mang namnamalaeng, iti ipatpatulod mo kada kami para iti pagkasapulan mi ditoy. Kasanon dagiti ubing? Iawid ko iti lugar mi, tapno makatrabaho ak manen. Mayat ka man, wano saan. No kayat mo pa makita kan makadin na dagita anak ta. Agawid ka dito yan. Dito'y kalangan nga agtrabaho. Ngam no di mo kayat, agpinasensya talangan. Agawid kami ija lugar mi. Ijayan nga agtuloy nga agadal dagita anak ta. Tamok akabalak mat ida apagadalan, tanasalukagak. Agsapulak ija iti trabaho. Pangaasim,
Imbagak maten, no napatag kan ka ti trabahom, awan mang pilit kan kang agawid. Agtalinaag ka dita agingkat kay kayat mo. Ngam desidido ak maten, saanan nga agbaliw pa'y ti pangadeng ko. Talaga desidido akon iti daydi akan ito manang Emmy. Iawid ko laangan dagiti anak ko iti lugar mi. Gaputa jakon maibturan ti trato kanyak ti asawak. Jak ngamin pulos impagarok nga agbaliw anamin pinsan ti ugali na. Inuray ko ti closing dagiti ubing, sakbay ko mga agluwas kamin amapan iti probinsya, ngam kalaat asimmangpet ti asawak. Nagpakpakaasi ajakon ituloy ti panggap ko, taag subli kanon dito Pilipinas. Naimbag ta pinatgan ti boss na ama isublimat la ama idestino dito pagilyan tayo. Tano saan, agresign kano laangan, tapno saan kami laang ama pukaw iti danana. Napalaos ti ragsak ko iti day taanangag ko, iti day di akan ito. Ngamjak impadpadlaw, taamangan no kala at alumok ng tiriknak, maipapan iti desisyon ko. Idinto tajak pa'y sigurado idi, nupudno ti imbaga ni Sonia. Ngem tinungpal na. Itamanang nagsublin iti sigod ti pamilyami. Adamot kan trabaho, kat ni Sonia, agtrab-trabaho pa'y laang iti sigod a kumpanya nga ayan na. Narigat amasina-sina ti pamilya manang, taditay ammo no anya ti pagtungpalan na. Adda dagiti nasayaat, adamot ti saan. Ngamdakkel ayaman ko iti Diyos, tadi na intulok ama perdi amamin pinsan ti binukelmi a pamilya. Sapay kumata nakaibati iti adal ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Romel. Romel, pagayam ko, maisaka a pagulidanan nga ama. Bilibak iti kinatibker mo no maipapanan iti pamilyam ti pagsasaritaan. Naragsakak met ta nakapagpanunot ti asawam ket di na kayo insukat iti kaadana iti abroad. Sapay kuma ta mataginayon ti kinaragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugo iti dana tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi